بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан сунатал кӀалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цевесеб дарсида цӀалана гьеб сунатаб кӀалахье бугин абун, хиралъабалбаздасанги, гьединго кирабаздасанги гьеб жо Аллагьас гуронани жиндие гӀурхъи чӀезабулареб, эхиги гӀоло Аллагьас гьеб кӀал жинде гӀунтӀизабунин абун, цогидаб гӀибадат гӀунтӀизабичӀогун, Аллагьас абунин абун, кинабниги адамил лъимаца гьабулеб гӀамал гьев адамил лъимадуе жиндиего букӀунин абун, кӀал хутӀизегӀан, кӀал жиндие бугин абунила Аллагьас, дица гьелъухъ данде жоги гьесие гьабизе бугин абун. Гьединго кьучӀаб хӀадис бугин абун, нехеца цӀалана, щив чи вугониги жинца цо къоялъ Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго кӀал ккун, Аллагьас гьесул черх жужахӀалдаса рикӀкӀад гьабулин абун, 70 соналъул манзилалъ. Гьединго нехеца цӀалана цӀакъго сунатаб бугин абун, ГӀарафа къоялъ хӀажичиги горев, гьединго унтаравги горев, сафаралда вугев чиги горев чиясе кӀал ккозе. Гьелъ ГӀарафа къоялъ кӀал ккоялъ гьесул гьеб соналъулги, хадусеб соналъулги мунагьал чурулел рукӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана цӀакъго сунатаб бугин абун, гьеб ГӀарафа къоялда цебе бугеб ЗулхӀиджалъул 8-абго къоялъ кӀал ккозе. Гьединго ГӀашура къоялъе кӀал ккозе цӀакъго сунатаб бугин абун нехеца цӀалана, гьебги МухӀаррам моцӀалъул 10-абилеб число бугин абун. Гьединан ГӀашура къоялъ кӀал ккоялдалъун цебе араб соналъул мунагьал чурулел рукӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتاسوعاء وهو تاسعه لخبر مسلم لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع فمات قبله». Гьединго цӀакъго сунатаб бугила ТасугӀаахье кӀал ккозе, гьеб ТасугӀа бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб число, гьеб МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб числоялъе цӀакъго сунатаб бугила кӀал ккозе. Щайилан абунани, имам Муслимица бицараб хӀадис бугила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Дун чӀаго хутӀанани тӀасияб сон бачӀинегӀан, дица МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къоялъ кӀал ккозего кколайин», – абун абунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги гъоб МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къо бачӀинегӀан, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хванила, ахираталде анила. ЭхигӀоло цӀакъго сунатаб бугила МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къоялъе кӀал ккозе. والحكمة مخالفة اليهود، ومن ثم سن لمن لم يصمه صوم 11، بل وإن صامه لخبر فيه. Гьеб МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къоялъ кӀал ккозе сунатаб букӀиналъул хӀикмат щибин абунани, гьелъул хӀикмат бугила ягьудияздехун, жугьутӀаздехун данде ккункӀутӀи гьаби. Гьел ягьудияз цохӀо ГӀашура къоялъ, МухӀаррам моцӀалъул 10-абилеб къоялъ кӀал кколел, гъоздехун данде ккункӀутӀи гьабизехъе гӀоло сунатаб бугила МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къоялъе кӀал ккозе. Гьеб хӀикмат гьелъул букӀиналъе гӀолойила сунатаб бугила жинца гьеб МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къоялъ кӀал ккочӀев чиясе 11-абилеб числоялъ МухӀаррам моцӀалъул кӀал ккозе гъосие сунатаб бугила. Жеги-жоги ккунанигицин, ай МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб числоялъ кӀал ккунанигицин, 11-абилеб числоялъе кӀал ккозе сунатаб бугила. Гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Гьебги имам АхӀмадица бицараб хӀадис бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, нужеца ГӀашура къоялъ кӀал ккойин абун, нужеца данде ккункӀутӀиги гьабейин абун ягьудияздехун, нужеца гьеб ГӀашура къоялдаса цебесеб къоялъги, гьединго ГӀашура къоялдаса хадусеб къоялъги кӀал ккойин абун, ай, МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къоялъги 11-абилеб къоялъги ккойила ГӀашура къоялда цадахъ. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, МухӀаррам моцӀалъул 9-абилеб къоялъ кӀал ккунанигицин, 11-абилеб къоялъги кӀал ккозе суннатаб бугила. وفي الأم لا بأس أن يفرده. Ал-Имаму ШафигӀиясул Ум абулеб тӀехьалда жаниб бугила, къварихьи гьечӀин абун, ай бегьункӀутӀи гьечӀин абун, жинца МухӀаррам моцӀалъул 10-абилеб къоялъ кӀал отдельно ккоялдалъун къварихьи букӀунарин абун, ай цохӀо ГӀашура къоялъ кӀал ккоялдалъун 9-абилеб, 11-абилеб къояца кӀалги ккочӀогун. وأما أحاديث الاكتحال والغسل والتطيب في يوم عاشوراء فمن وضع الكذابين. Амма бералда кухӀлу бахиналъулги, гьединго чордеялъулги, берцинаб махӀ гьабиялъулги хӀадисалин абунани ГӀашура къоялъ, гьеб бугила гьересичагӀаца жодоцаго лъураб хӀадисаздасан. ГьересичагӀаца жодоцаго лъураб хӀадис кколила, ГӀашура къоялъ берцинаб махӀ гьабизеги, гьединго чордезеги, беразда кухӀлу бахизеги суннатаб бугин абурал хӀадисал. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасан бицанила, радияллагьу гӀангьуясдасан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунин абун, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас фаризаяблъун тӀадаблъун гьабунила Бану Исраилазда, жодоца лъагӀале жаниб цо къоялъ кӀал ккозе, гьеб бугила ГӀашура къоялъул кӀал. Гьебги 10-абилеб число бугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, МухӀаррам моцӀалъул. Нужеца кӀал ккойила, нужеца гӀатӀилъиги гьабейила нужер хъизан-агьлуялъе, щив чи вугониги жинца гьеб ГӀашура къоялъ жиндир хъизан-агьлуялъе гӀатӀилъи гьабун жиндир боцӀиялдасан, Аллагьасги гьесие хутӀарал санацаги гӀатӀилъи гьабулела. Цинги нужеца ккойин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб къоялъ кӀал, хӀакълъунго гьеб ГӀашура къоялъул къо гьеб бугила, Аллагьас гьеб къоялда жаниб Адам аварагасул тавбу къабул гьабураб. Цинги Адам авараг, гӀалайгьиссалам, жив лъугьарав вацӀцӀадавлъун. Гьеб ГӀашура къоги бугин абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьас гьеб къоялда жанив тӀадегӀан гьавурав Идрис авараг тӀадегӀанаб бакӀалде жинца ворхарав. Гьединго жинца НухӀ аварагги, гӀалайгьиссалам, гамалдаса вахъинавурав. Гьединго жинца цӀадулъа Ибрагьим аварагги хвасар гьавураб къо бугила гьеб. Гьединго Аллагьас гьеб ГӀашура къоялъ Таврат рещтӀанила Муса аварагасухъе. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Юсуф авараг туснахъалъуса къватӀивги вахъанила. Гьединго гьеб ГӀашура къоялъ Якъуб аварагасде жиндирго канлъиги тӀаде буссинабунила. Гьеб ГӀашура къоялъ Аюб аварагасде тӀаде щун букӀараб балагь, къварихьи, унти Аллагьас тӀасаги босанила. Гьеб ГӀашура къоялъ Аллагьас Юнус авараг ччугӀаялъул чохьониса къватӀиве вахъанила. Гьеб ГӀашура къоялъ Аллагьас Бану Исраилазе дов ФиргӀавн хадув лъугьунеб мехалъ гъоб ралъад кӀиде хъвалхьанила. Гьеб ГӀашура къоялъе Аллагьас Давуд аварагасухъа ккараб мунагь, ай ошибка, чуранила. Гьеб къоялъ, ай ГӀашура къоялъ Аллагьас Сулайман аварагасе ханлъи кьунила. Гьеб ГӀашура къоялъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, цебе арабги хадуб гьабурабги мунагь чуранила. Гьеб къоги бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀашура къо ТӀадегӀанав Аллагьас жиндихъ дуниял бижараб. Гьединго тӀоцебе цӀад рещтӀараб къоги кколела гьеб зодисан. Гьединго ГӀашура къо кколела ракьалде Аллагьасул рахӀмат рещтӀараб къо. Щив чи вугониги жинца ГӀашура къоялъ кӀал ккун, гьев вугев гӀадинан вугила жинца гӀумруялъго кӀал ккурав чиясда рехун. Гьеб къо бугила ГӀашура къо, аварагзабаца кӀал ккураб къо. Щив чи вугониги жинца ГӀашура къоялъул сордо чӀаго гьабун, Аллагьасе гӀибадат гьабиялдалъун, гьев вугев гӀадинан вугила жинца 7 зобалалъул агьлуялъул гӀадинаб гӀибадат гьабурав чи Аллагьасе. Щив чи вугониги жинца гьеб ГӀашура къоялъ ункъо ракагӀат бан, жинцаги цӀалун щибаб ракагӀаталда АлхӀамги, цо нухалъ Къул гьуваллагьу ахӀадги, 51 нухалъ, жиб-жиб ракагӀаталда Аллагьас гьесул 50 соналъ гьарурал мунагьал чурулела. Щив чи вугониги ГӀашура къоялъ жинца хьел къатӀра гьекъезе кьун, Аллагьасги гьесие кӀудияб къечараб къоялъ, къиямасеб къоялъги гьекъезе хин кьолела, гьелдаса хадув гьев къечезеги гьечӀев. Гьединго гьев чи вугила жив Аллагьасе гӀасихьичӀев гӀадинав чи бер къанщулеб гӀансеб заманаялъги. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца гьеб ГӀашураб къоялъ садакъадай жо кьун, гьев вугев гӀадинан вугила гьарун вачӀарав чи жинца киданиги нахъ чӀвачӀав чиясда рехун. Щив чи вугониги жив чордон, жинца рацӀцӀалъиги гьабун ГӀашура къоялъ, гьев гьеб соналъ унтизеги унтуларила хвалил унтиялъ горонанани. Щив чи вугониги жинца гьеб ГӀашура къоялъ бесдалав чиясда бетӀералда кор бахъун, яги жинца гьев бесдалав васасе хьихьи гьабун, гьев вугев гӀадинан вугила Адамил киналниги бесдалал лъимазе хьихьи гьабурав чиясда рехун. Щив чи вугониги гьеб ГӀашура къоялъ жив унтарав чиясде тӀаде ваккизе ун, гьев вугев гӀадинан вугила киналниги Адамил унтарал лъималазде тӀаде ваккизе арав чиясда рехун. Гьеб къоги бугила, ай ГӀашура къо, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб къоялда жаниб гӀарш бижараб, гьединго лавхӀги бижараб, ЛавхӀул МахӀфузги бижараб, гьединго къиямасеб къо чӀезегӀан букӀинебщин жо жиндалъун хъвараб къаламги бижараб. Гьеб къоги бугила ГӀашура къо, ТӀадегӀанав Аллагьас Жабраил малаик вижарав. Гьеб къоги бугила ГӀиса авараг жинца зодиве вачарав. Гьеб къоги бугила къиямасеб къо жиндихъ чӀезе бугеб къо, ГӀашуралъул къо. Гьединан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وصوم ستة أيام من شوال». Гьединго цӀакъго сунатаб бугила Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал ккозеги. لما في الخبر الصحيح أن صومها مع صوم رمضان كصيام الدهر. Ще Шаввал моцӀалдасан анлъго кӀал ккозе цӀакъго сунатаб бугебин абунанани, кьучӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисалда букӀиналъе гӀолойила. ХӀакълъунго гьеб Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал ккойи, Рамазан моцӀалъул кӀалазда цадахъ, гьеб бугила сахаб гӀумруялъул кӀал ккоязда рехун. واتصالها بيوم العيد أفضل مبادرة للعبادة. Гьанже гъоб Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал кквей жиб хурхинаби, гӀидалъул къоялда хадуцун, гӀидалъул къоялдаса хадуб, гьеб цӀакъго хирияб бугила, Аллагьасе гӀибадат гьаби жинца хех гьабун, гъодинан гӀидалъул къоялдаса хадуцун Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал кквейи, гьеб цӀакъго хирияб бугила. وأيام الليالي البيض وهي 13 وتالياه لصحة الأمر بصومها. Гьединго цӀакъго сунатаб бугела хъахӀал сардазул къояцаги кӀал ккозе. Гьел хъахӀал сардазул къоял ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жиб-жиб моцӀалъул 13-абилебги, 14-абилебги, 15-абилебги число, ай гьижрия соназул. Ще гьел хъахӀал сордазул къояца кӀал ккозе сунатаб бугебин абунанани, кьучӀаб куцалда амру бачӀараб букӀиналъе гӀоло гьел къояца кӀал ккойин абун. Гьебги имам АхӀмадицаги, имам Тирмизиясги, Ибну ХӀиббаницаги бицараб хӀадис бугила Абу Зар абулев асхӀабасдасан, радияллагьу гӀанхуясдасан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: Дуца моцӀалдасан лъабго кӀал кколеб мехалъ, дуца 13-абилебги, 14-абилебги, 15-абилебги къояца кӀал ккойин абун. لأن صوم ثلاثة كصوم الشهر إذ الحسنة بعشر أمثالها. Щегъоб 13-абилелъги, 14-абилелъги, 15-абилелъги, гьижриял сонал халабун, кӀал ккозе сунатаб бугебин абунани жиб-жиб моцӀалъул. Щегорелъи, лъабго кӀал ккойи жиб букӀиналъе гӀоло моцӀалъ кӀал ккоялда рехьун, гьебги Абу Зар абулев асхӀабасдасан бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, хӀакълъунго, жинца щибаб моцӀидасан лъабго кӀал ккурав чи, сахабго гӀумруялъ кӀал ккурав чи гӀадин вугилев. Гьединан щибаб моцӀил лъабго кӀал ккойи букӀиналъе гӀолойила сахабго моцӀалъ кӀал ккоялда рехьун. Щегорелъи, цо гьабураб хихьи 10 хихьиялда рехьунги букӀиналъе гӀолойил. Гъоб жиб-жиб моцӀалдасан лъабго кӀал ккунанани, гъоб цинги 10-де кьабулела, гьелъ цинги моцӀ гӀолила гъоб. ومن ثم تحصل السنة بثلاثة غيرها لكنها أفضل. Гьелъие гӀоло, ай, гъоб лъабго кӀал ккойи моцӀида жаниб, сахабго моцӀалъ кӀал ккоялда рехьун букӀиналъе гӀоло, кӀал ккунанани, гьел 13-абилебги, 14-абилебги, 15-абилебги число гореб, цогидал къояца моцӀида жаниб лъабго кӀал ккунанани, гъосие сунат хӀасуллъулела, щолела, киниги гьагъал 13-абилебги, 14-абилебги, 15-абилелъги кӀал ккойи цӀакъго хирияб бугила. ويبدل على الأوجه 13 ذي الحجة بسادس عشرها. Гьанже нехеца абуна 13-абилелъги, 14-абилелъги, 15-абилелъги жиб-жиб моцӀалъул кӀал ккозе цӀакъго сунатаб бугин абун. Гьанже ЗулхӀижа моцӀалъул 13-абилеб числоялъул кӀал гъос 16-абилелъ ккозе нахъе бахъилила, гъолде хисилила. Щайилан абунани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ЗулхӀижаялъул 13-абилеб числоялъ кӀал ккозе хӀарамаб бугин абун. وقال الجلال البلقيني: لا بل يسقط. Жалал ал-Булкъини абулев гӀалимчияс абунила, доб гъос 13-абилеб число 16-абилеб числоялда хисиларила. Гьелъул гӀаксалда гъосаса гъоб 13-абилеб ЗулхӀижаялъул кӀал ккойи тӀаса кколин абун. ويسن صوم أيام السود وهي 28 وتالياه. Гьединго сунатаб бугила чӀегӀерал къояца кӀал ккозе, гьел ругила 28-абилеб числоги, гьелда хадуб бачӀунеб кӀиябго къоги, 29-абилебги, 30-абилебги, жиб-жиб моцӀалъул гьижриял сонал халабун, гьел къояцаги кӀал ккозе сунатаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьел сунатал кӀалал ккозеги, нехеца цӀалараб жоялда рекъон гӀамал гьабизеги, нехеца гьаб дарс.